What happens at Alta Bar stays at Alta Bar. Hayi ke ayibanga njalo okwenzeke e-Alta Bar khange kuhlale esifubeni sikaNomtiritiri, instead uthe yena ufika esifubeni sikaMpumelelo hayi wazikhipha zonke, nangona ke yena esathi uzawufane awuthwala umnqamlezo kodwa ayinguye eberongo. Molweni yini, ndinamkela kuMamgobhozi TV. Kule video ke uTirelo uza kwenza i-story time sento eyenzeka e-Alta Bar because besibonile phaa kwizingane zesithembu usava ke babahamba bosela badala bonke mos, kodwa ke into yangathi ngoku iphuma noSneh, ingathi uSneh uthathe uTirelo wahamba womseze e-Alta Bar. uTirelo ke ngoku kule video uza kwenza i-story time eside, nizingazimamelela bethunani apha achazayo noba nguye nomntu owathi makuhanjwe kuphunywe kuyokonwatywa. Khanizimamelele ke bethunani. I never really say much about the show name, but I never snitched on his name. Let me tell you guys what happened. I would say I'm clearing anything or whatever. I haven't been speaking about the show, but on that day at Alta Bar, it was even my idea. I said to the single ladies, let's go out. Pumelelo and Lwandle were not around at the accommodation at the when we were shooting them. That's it, guys. Let's go out. Ne? Hi, Pumelelo and Lwandle, they were shooting their diaries. Then we went out to the Alta Bar. Hi, Alta Bar. It was nice. We had a good time. I even have videos from that day. Like, it was fun. Posting the status and everything, ne? And then Pumelelo khafitla and Lwandle ba bona gare a phone Pumelelo a tshogore o go kae. Then I was just like, hi siyadlalana babo. So he thought Raja like koteng konne koteng at that time. So khogela abaya aya go konne re jela koteng like every time ha reja. And then a phone happen, and then Kafa Sniffle carries the Arab, but ever put a snake over the cookai, the Relocokai, or Halang. I took him, Pumelelo, he's a melee. He when all of those things, got it. And then Ratoko Altaba, we went to the second location. From second location, well, Haran, Nago second location. And then ibe re tsamaya re boela ko hoteleng ka fitlha kone na le Pumelelo go bala teng. Hai ha ke tsena fela ke fitlha ka re hello na Robert ka fitlha ka re hello a re o tswa kae, ne re le ko Alta Bar a bona a re yo o gitshatseng. How? Hey guys, okay, so I was annoying him at some point. So ebe a phonela Sneh, his name, let's guy and what happened. No, if you look at him, let's guy and what happened. Sneh, and his name came to our room with the other siblings, with Abu and below. And then I see you again, guys, but it's fine. Khoshapo khale re nna ke snitch khoshapo kitla sejara se papane se sa. But it looks like Sneh is not okay with everything. No, motho o wrong fana ke Pumelelo. Why yana na ilo tsetela papa ge ditaba tsa go go Alta Bar? Cause I then told Pumelelo nnete wa bona go what? Why tlamile ngwana mongwe, like, cause ke motona. So I was just like, dude, we were there. This is what happened. Kanti nna phakela ga ke nagane ke ile kae, I think I was shooting or something. Yo moshimane a fitla ba bolella. No, it was strict to Pumelelo.
Hayi sana, yabona ukuthanda indaba kungakwenza noba uunderstande ilanguage obungaziqondi uba uyakwazi uyi-understanda. Khange ndiyazi uba kanti isiTswana ndiyasiva ngolu hlobo ndisiva ngalo. Bendiqonda uba hayi asana ingathi kumnyama kumphathi. Andifuna uphosisa sana, ndidibanise ndayiva yonke le nto ithethwa nguTirelo njengoba nje ke ebemane ethetha ke nesiTswana kule ngcaciso yakhe ke yobheka kwabe-Alta Bar echaza uba uMpumelelo noLwandle bona babeshuta, then ke ukubona ke nee-siblings ezi uMpilo noAbongwe bahamba ke babheke e-Alta Bar, basela phaa baya nakwi-second location. Kwamnandi kwayiloo nto. Yena ke ngoku qha ingxaki uthe ekubuyeni kwakhe phaa wafika anoya uMpumelelo. Uyachaza ke noba phofu ii-siblings zaye zamnika intotya yabo apha emlonyeni for uba into banganuki ke utywala. Qha ndiyabomba inoba ke ibeye kakhulu nomtiritiri ngoba uMpumelelo uye wayijampela uba ntombazana kukhona apho ubugqithe khona, ugqithile kuthiwa na kwiinkampu zikaFaro. So ke bethunanu uTirelo uyachaza ke uba uMpumelelo noba ke emveni koba egqibile ushuta noLwandle waye wabuza uba baphi na, wachaza uba bayotya. uMpumelelo wamkhangela laa ndawo baqhele uyotya kuyo, xa efika abekho. Then wabefowunela noSne ebuza uba baphi, noba uSne wachaza uba baphi ke. So ubuya kwabo wabuza kuTirelo uba hayibo ithini into yenu, wachaza kuTirelo uba besibheke apha nalapha sisenza oku noku. Then uMpumelelo ke wabiza uSne ke waza ehamba nee-siblings ezi kunoba ke kwathethwa loo nto ithethwayo because akafuni uthi get into it uTirelo. But ke uTirelo umile ngoba oyena mntu ube rongo kuyo yonke le nto nguMpumelelo ngokuthi ahambe uxela utatakhe, ngoba uthi akanye noba yena wayeshuta na. So uMpumelelo ke yena ke wahamba wayixela indaba nowayixela kutatakhe uba tata bekuphunyiwe apha koselwa and uMpumelelo akaseli. So I'm sure ke khayithande loo nto leyo ngoba simvile esithi uyethuka noba kanti uTirelo uyasela, yena akamazi engumntu oselayo. oSneke baveza bona uba uTirelo wayesela kuba esithi unestress sezinto ezenziwa nguMpumelelo. So ke noba uzikhuphela ejakini yobutywala, hence ke istory esi ke sejaki utata uMusamseleku esithi kuthani benisela ngejaki. So noba ndingabhubha ngoku ndishiya izinto zam ezandleni zenu, ndishiya izinto ezandleni zabantu abasela ubutywala ujeke ngejaki. So itsho ke into yase-Alta Bar bethunani, but bendifuna ke mna ke uba ade afike kule pati yokuthi bangamaxoki uba kanye yintoni le, kwenzeke ntoni nale nto yoba banee-secrets. Zithini ezi secrets? Mhlawumbi bathe kuba beselile phaa e-Alta Bar abantu bathetha izinto asiyazi. But ke hayi asifuni wethu uba sixabanisise abantu, nomtiritiri akhuphe izinto aphele engavani nabantu basemzini wakhe. But ke utshile uthe ngamaxoki ke anee-secrets. Anyways, enkosi kakhulu bethunani uthi nibukele le video. uMomGobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.